Oligeti ekerogo kia obojumbe ime bunge Nyaribari Masaba county ya Kisii Mosike Ben Momanyi nigo abolidi omojumbe be bunge yuo Mosike Dr. Daniel Manduku goikirandira abamenyi be bunge yuo amagendero korenga mna nyata kabaga kabalira eira boigo Mosike Ben Momanyi niga nyara kaba gagukonera amange ase anyara kaba gakwenekia huna nigo agendrete gosira ibyombe na boigo kubolia abasae na boigo abakenya bonsi kwebe kamo na gusabira ense ya Kenya egekogera korengana no kurigera likwaye nigo ense erebobe je nanguriye kero cy'obuchumbe twango bisana n'endugu yane Manduku ende bunere erakanyora nero muchumbe kona amato ebire emyaka 5 kwabera obuchumbe lakini report card bado igirinse performance girinse yana doctor njena amaito mu muri wini karogeke ndujito Kenyare 2027 muntu obere NCA obere Mombasa board ako chokoroshi para saya chirani ndo kwegena abana bago chosomeke konaka ne chipashani lakini is doing opposite of it barende bemburufu mo orega aki moment chibesa chichego rasini chichego ga cyake ga abana basome school asa abantu beto banyari bari ndiro gutora akore bonega abana baende school turigiri abana baito chigasi kusabere nsi yeito pastor naringa nsi yeito musokuri niga namangana da ndo tabaka karo mu Monday ayo yandi dutate yeti nsi yeito enkana abara ya saya ochora na yeti nanyora kaso na rengo na ro aratiro yonde sika naro na yanata wati yonde ese myaka ye bari baroho nendo yana David Gavana mware beza mwere Gavana na David Gavana wa maskani Kisii County bakoreras bonsi gokora muntu wa maskani ende kiri otuko mutemo tora angeli aba ngina baya kadi twasiri mu